Plastik atıkların doğada tamamen yok olmasının yüzlerce yıl sürdüğünü biliyor muydunuz? Bir plastik şişenin doğada çözülmesi tam 450 yıl alabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Plastik, biyolojik olarak parçalanamayan bir madde olduğu için doğada çözülmesi çok uzun zaman alıyor. Bu da okyanuslarda ve doğada büyük bir çevre kirliliği sorunu yaratıyor. Geri dönüşüm, bu sorunu azaltmanın en etkili yollarından biri. Bu yüzden plastik kullanımını azaltmak ve geri dönüşüm alışkanlığı kazanmak çevremiz için çok önemli. Plastik atıklarla ilgili başka ne gibi çözümler var? Daha fazlası için bizi izlemeye devam edin.